Tampu jingne, yelakpa teman-e minyong pha. Hüyange tenyih kahtoknyu üken phei me, hüke ngat te shepa hayimlan World Sunday School Day she taitam üyong yahpu me, toman sha yeje hüyangpoi, toman yupi ne ngohpu, hatüo me Dimapur mepu, toman Konyak Bumeinok Sunday School Ministry ükhong, Sunday School Superintendent, tenap teman phei speaker, pajei manjing woiyange, hüyange deacon, hüyange social nyu, hüyange Sunday School teachers lan, hüyange students lan, ongpu te, mongmei sheye pone yahnang. Chingmei lam linge, Dimapur me ongpulan numan yoi shutjing jam yongpu, teman numan ni yunang, ütam ütam yongpu, ütam man yongpu na tüo jingne, numan shutjing jam yongpu, please. Dimapur group kindly stand. Teman iman pone ya yak ka ya yo. Kohima Bumeinok me nahalan 300 tok tong ngohnang Sunday School. Hüyangpoi, hatnyoi lepe tüoke yopnok nyoi yewangpe ngohpu jingne, ünyu yopnok shao te Sunday School, yoiyoi colony mo yah yo, tüo jingne, nyupa phei jame peipu, hüyange, aope yopnok te ngoi yape, ngoiwante, teman-a noksa nyi ne tampu ki tamyanang. Tüo jingne, ütok me nyupalan, youthlan, teman-e, longmeilan-e hangke yoppe kümyahpei, iman-e yinge, nahalan ümaiye koma hangshin meiye, ünyu hangshin local ye hangke yoppe kümyahpei teman-e yinge. Tenyih hei teman-e jamshe ünyu experience ümei tüonang, hüyange ünyene, Dimapur mepu Sunday School Ministry, khong numan ongpu kaiye ünyu, yong ngate she tampu jingne minyong phanang, sha te ngoipu mong me yongwe meitam mei ya peinang, hüyange nyupalan, hüyange Bumeinok mongmeipu tao china tamnang. Children, the word of God says, "Don't be frightened. Don't be afraid. Never be discouraged. I, your God, will be with you always." Okay? Joshua chapter 1, verse 9. Tüoke me nahalan, numan-e hatüo tei tüo. Your parents may not be as rich as some parents, some other parents, or may not be as godly as some other neighbors' parents. And sometimes your parents may not be that good to you. And some children may have good car, good house, good institution to study. And some may not have. But God is always with you. So don't be afraid, don't be discouraged. God will speak to your parents. And God will speak to your church for your spiritual life. God will speak to your teachers for your academic life. God will speak to your world for your future. So always trust God. Kahwang te ütinglak tüoh, Kahwang phei monghümpu ang tüoh, Kahwang me tok ning tüoh. Yunyu yupa ngohnang, yuje yuna ngohnang, noksa background ngohnang, hüyangpoi Kahwang tok te monghümlak yeje. Kahwang jashing te monghümha, Kahwang te monghümpu kaiye, hayimlan tenyih hangshinne tao ngohnangki, halan shime yomapu, hatüo hayimlan, ünipa 10 to 15 years me leiwante yashanlak ne she, teman ja phei hüyangpu Bumeinok shaoye kao te tailak ngohnang. Tüo jingne mongmeipu phei, manyoppe numan jingne she, hatüo Kahwang ngao ja, nahalan hüyangpu tao i tamnang. Hüyange teachingpu ministry üyong me Sunday school teachers lan, sha iyangki nahalan sha yongpu yeje. Hüyangpoi numan-o Sunday worship om yo. Numan jing-o spiritual feeding wongpong. Numan-o yoppu kümpu wongpong. Hüyangpoi hipak phei me Sunday school room ngohnang. Numan sacrifice ne mengpu jingne, bumeinok-e hüyange nyupalan-e minyong phanang. Hüyange nahalan numan-e nam nopu jingne she, tenyihpu performance ünyu wangpangpu te yonge meipu nahalan ngeyange, teachers lan hüyange Sunday school superintendent moi-i te, hüyange Sunday school te nam nopu bumeinok sho chingnyi, Dimapur hüyange Kohima te mongmeipu minyong phapu ngao jaine tamnang. Taowe yoppu hipak yahlak, tao jingne nahalan hangshe ne ngohnangki, all the Sunday school students, numan shotpu shotjing me yongkei. Sunday school nahalan hangshe ngohnangki yongkei, numan jingne she yoplak. Ünyu tao te pawe Sunday school teachers lan, o jingmei lam linge, Sunday school superintendent lan woiyange yongshi. Thank you. Hatüo me yonge ngohpulan jingne she teman-e jamshe yoppu hipak yahlak. Kahwange yelakpe moiman tamshi. Hüyange Kahwange moimanpu bumeinok, hüyange kahtoknyu wenyu woipalan-e, tenyih tao me yongpulan imante future ümei, hingao ümei, shotjing ümei moiman tampha she teman yoplak. Ünyei ne molo wante jao taini tamlak jingne, khongkümpu wangdang moilak jingne yongpu hayimlan meng tampha she, nyupalan teman shot ne ngohnang, shot te ngohpulan teman-e yonge ngohpulan jingne, ünyu teachers lan iman jingne-o Kahwang te phanang pha, moiman yu tamne, teman jamshe yoppu ya. Hallelujah, hallelujah. Jaopa, jaopa, jaopa,